Sizawufunda apha ngokugqibezela isquare. Ukugqibezela isquare yindlela yokufumana impendulo ye-quadratic equation. Mandikhe ndikubonise uba le ndlela yokugqibezela isquare siyenza njani. Masike siqale sibone uba uyenza njani xa unikwe i-equation. Masithi unikwa apha le quadratic equation engu-x squared plus 16x minus, yo, sorry, minus 57 ngu-0. Uyabona ke ngoku le equation yakho oyinikiweyo yi-quadratic equation. Ubunokufuna ukufuna impendulo yayo ngokusebenzisa laa ndlela yokufumana ii-factors, kodwa awunasiqinisekiso sokuba le equation yakho ineempendulo ezizi-whole numbers na, ngoba kungenzeka ukuba ufumanise ukuba iimpendulo zakho kule quadratic equation yakho izii-decimals okanye ingamaqhezu. Asinaso isiqinisekiso sayo ukuba inganjani le mpendulo yethu. Ithethe ukuba ke ngoku ukugqibezela isquare yeyona ndlela esinokuyisebenzisa yokufumana impendulo, ngoba xa usebenzisa le ndlela yokugqibezela isquare uzawuhlala uyifumana impendulo yakho, noba ibizawuba yi-decimal okanye iqhezu okanye ibizawuba yi-whole number, inani elipheleleyo, impendulo yakho ubuzawuhlala uyifumana. Masike sibone uba le ndlela le yokugqibezela isquare kutheni nje kusithiwa kukugqibezela isquare, siyifumana ngoba kutheni. Masike qale sibone uba kwenzekani xa ukhe wathatha u-x plus a squared. Masike sibone uba u-x plus a squared uza kunika bani, ufumana ntoni xa uthe x plus a squared. U-x plus a squared uza kunika u-x squared plus 2ax plus a squared. Ndithi ndibhalela x wam plus a squared. Yiyo ke ngoku le oyifumanayo impendulo xa uthe x plus a squared. Ufumana u-x squared plus 2ax plus a squared. Masike sijonge uba le i-equation yethu seyiyiyo na i-perfect square. Ukuze ibe yiyo i-perfect square le equation yethu, ithetha ukuba la 16x kufuneka abe ngu-2ax, la negative 57 abe ngu-a squared. Kodwa ke ndiyabona uba ayiyiyo i-perfect square la equation yam, ngoba la negative 57 akazundinika u-a squared xa u-2ax ekufuneka endinike u-16x. Ithetha uba ke ngoku kufuneka le i-equation yam ndiyenze ngokwam ibe yi-perfect square. Xa ndizawuyenza ke ibe yi-perfect square, ithetha uba kukhona inani endizawulifuna elizawuba ngu-a squared. Eli nani ndizalifumana njani eli lingu-a squared? Ndizawulifumana ngokufuna apha ihafu ka-16, ndiphinde loo hafu ka-16 ndiyiphindaphinde ngayo, izawundinika elo nani. Ngoba ke ngoku u-x squared plus 16x minus 57 equal to u-0 akayiyo i-perfect square. Masike ke ngoku siqale, sizawuqala sithathe la negative 57 ndimsuse apha kweli cala aye ngapha. Ukuze aye kweli cala elingapha le equation, ithetha uba ndizawudibanisa no-57 macala omabini i-equation, ndishiyeke ke ngoku ndibe no-x squared plus 16x equals to u-57. Uyabona uba ndishiyile apha le ndawo enkulu phaa emva kwala 16x. Laa ndawo ndiyishiyile ngoba ukuze ndimenze la equation ibe yi-perfect square, kukhona inani endizalifaka phaa. Eli nani lam lizawuba ngu-a squared. Ndizawufuna ukulifumana uba lo a squared kanye kanye ungubani. Masike simfune uba ungubani. U-16x yena ungu-2ax, la 16x ungu-2ax. Ndifuna ukufumana ukuba u-a wam ke ngoku ungubani ukuze ndizawukwazi ukufumana u-a squared. Ukuba u-16x ungu-2ax, ithetha uba u-a ungubani. Masikhe sikhangele ukuba u-a ungubani. Njengoba u-a lo, u-a squared ndimfakile apha kweli cala la equation, ithetha uba kufuneka ndimfake nakwelinye icala, enzele uba ingazutshintsha le equation ithethe enye into, ukuze ihlale ifana. U-a squared xa ndimfakile kweli cala, funeka ndiphinde ndamfaka nakweli cala lingapha lelinye le-equation, ngoba into oyenzileyo kwicala elinye le-equation funeka uyenze nakwelinye icala. Masike sifune ke ngokuba kanye kanye ungubani lo a. Uba lo 16x ungu-2ax, ithetha uba u-a ungu-8. Kodwa ke ithi ndikubonise apha ecaleni ukuba ungu-8 kanjani la ax. Ndizawuthi 2ax u-equal to u-16x. Ndizawususa ke ngoku, ndiyohlule amacala la omabini e-equation yam ngo-2x, ndifumane u-a ungu-16x over 2x ozawundinika u-8. Ithetha uba u-a ungu-8. Uba u-a ngu-8, u-a squared ungubani? U-a squared uzawuba ngu-8x ongu-64. Ithetha uba ndizawuba no-x squared plus 16x plus u-a squared wethu ongu-64, ndimbhale ke u-64 wam, equals u-57 plus u-a squared ngu-64. Uyabona ke ngokuba into esiyenzileyo apha kukufaka u-64 macala omabini e-equation, ukwenzela uba eli cala lasenxele libe yi-perfect square. Ndiye ndamsusa la 57 kweli cala, ndamsa ngapha kwelaa cala lingapha le-equation, ndafaka u-64 macala ele equation omabini. La 64 ndimfakile enzela uba eli cala lingapha ekunxele le-equation libe yi-perfect square. Xa seliyi-perfect square, ndinoyibhala ke ngoku eli cala lasekunxele le-equation njengala x plus a squared lizawuba ngu-x plus 8 squared. Lilo ke ngoku ndilibhalile, ndifumane u-57 plus u-64 uzawundinika bani? U-57 plus u-64 ngu-121. Ithetha uba ke ngoku sendinayo ke ngoku i-equation yam ene-perfect square ngapha kweli cala lasekunxele, ikunika u-121. Ke ngoku sendinoyifumana impendulo yam. Ukuze ndiyifumane kuzawufuneka ndifumane i-square root samacala omabini ale equation. Ndizawufumana i-square root sangapha kula x plus 8 squared, ndiphinde ndifumane ne-square root sika-121. Esika-x plus 8 squared i-square root ku-x plus 8. I-square root sika-121 kuzawufuneka ndisifune sibe ngu-plus okanye minus. Ngubani ke i-square root sika-121? I-square root sika-121 sizawuba ngu-11, kodwa ke funeka ndingalibali ula plus okanye u-minus. Ithetha uba ndizawuba no-x plus 8 ukunika u-plus okanye u-minus 11. Ithetha uba u-x ndizawuthatha u-8 ndimse kwelaa cala abe negative, ndithi negative 8 plus okanye minus u-11. Ithetha uba u-x u-negative 8 plus 11 uzawundinika ubani? U-negative 8 plus 11 uzawundinika u-3. Ithetha uba ke ngoku u-x wam wokuqala angangu-3, ngoba u-x wam uzawuba ngu-negative 8 plus 11. U-negative 8 plus 11 ngu-3. Nguye u-x wam wokuqala uzawuba ngu-3. U-x wam wesibini okanye uzawuba ngu-minus 8 minus 11. U-minus 8 minus 11 yena ngu-negative 19. Ndizifumene ke ngoku iimpendulo zam zombini, ngu-3 no-negative 19. Masikhe sibone ukuba le nto iyasebenza na. Ithetha ukuba le equation yam yokuqala kufuneka ndikwazi ukuyibhala njengo-x minus 3 umphindaphinde ngo-x plus 19 ukunika u-0. Ngoba uyayibona ke ngoku le nto iyasebenza, ngoba u-negative 3 xa umphindaphinda ngo-19 uza kunika la negative 57. U-negative 3 plus u-19 uzawunika u-16. Uyayibona ke ngoku, besinokuyenza le i-equation yam ndiyifumane impendulo ngokufumana ii-factors, kodwa ndisebenzise indlela yokugqibezela i-square ngoba iyohlala isebenza noba kunjani, noba kunini. Uba unikwe nje i-quadratic equation, indlela yokugqibezela i-square izawuhlala isebenza. Kuthiwa ke kokugqibezela i-square ngoba ufaka apha kulena equation, ndiye ndafaka u-64 ukuba uze eli cala lingapha elinxele libe yi-perfect square. Masike senze enye ke ngoku umzekelo. Unikwa u-6x squared minus 7x minus 3 ngu-0. Ungafuna ukuzama ukufuna ii-factors zale equation yakho, kodwa uyabona ukuba sino-6 apha ngaphambili kwala x squared. Ithetha uba xa ndinothatha ke ngoku la 6 ndithi ndifuna umsusa phaa phambi kwala x squared, ndisithathe ndahlule onke la manani ngo-6, ndizawuba nee-fractions apha okanye ndizawuba namaqhezu. Izawuyenza ke ngoku kube nzima ukufumana ii-factors zayo le equation ngolo hlobo. Ke ngoku sizawusebenzisa laa ndlela yethu yokugqibezela i-square ukuze sifumane impendulo yethu apha. Ke ngoku siyenza njani ke loo nto apha? Ithi ndizawuqale ngokufaka ndidibanise no-3 amacala omabini ale equation ukuze le equation yam ibe ngu-6x squared minus 7x equal to u-3. Uyabona ngoba ndiye ndafaka ndadibanisa no-3 amacala omabini e-equation, ithethe ukuba uye wasuka kweli cala lingapha enxele waya ngapha ngasekunene la 3. Ke ngoku ndizawuthatha ke ngoku ndisuse la 6. Xa ndifuna ukususa la 6 phambi kwala x squared, ithethe uba kuzawufuneka onke amanani la akule equation macala omabini ndiwohlule ngo-6. Xa sendiwohlulile ke ngoku onke la manani ngo-6 la macala omabini ale equation, ndizawushiyeka ndibe no-x squared minus 7 over 6x uza kunika u-3 over 6, uyafana nokubhala u-1 over 2, ihafu yakho. Yiyo ke ngoku le equation esendinayo. Masikhe ke ngoku sifuna ukuyenza le equation yethu ibe yi-perfect square. Ndizithi ndizawuphinde ndiyibhale ngu-x squared minus 7 over 6x. Ndizawushiya indawo enkulu apha yeli nani elizawuyenza ukuze ibe yi-perfect square le equation yam. Andilazi eli nani lingubani, kodwa ndiyalazi uba kufuneka ndithi xa ndilifakile apha kule equation lenze ukuba eli cala lingapha ngasekunxele libe yi-perfect square. Ngubani ke ngoku eli nani? Eli nani eli ndizalifumana ngokuthatha ihafu ka-negative 7 over 6 ndiphinde ndiyiphindaphinde ngayo. Ngoba ke ngoku masike sibone uba xa uthe x plus a squared ufumana bani? Ufumana u-x squared plus u-2ax plus u-a squared. Uyayibona, funeka uhlale uyikhumbula le nto uba u-x plus a squared ukunika u-x squared plus 2ax plus a squared. Ithetha uba la negative 7 over 6 ungu-2a. Ngoku ke sifuna ukufumana la a squared. Kufuneka ndiqale ndafumana u-a wam ukuba ungubani. U-a wam uzawuba yihafu ka-negative 7 over 6. Ngubani ke ihafu ka-negative 7 over 6? Ihafu ka-negative 7 over 6 izawuba ngula a, and loo hafu ingu-negative 7 over 12. Ndiyifumene ke ngoku u-a wam. Into ekuzawufuneka ndiyifumane ngu-a squared. U-a squared wam ngu-negative 7 over 12 squared. Ngubani ke u-negative 7 over 12 squared? Ngu-49 over 144. Ngoba ke ngoku sendimfakele apha ecala lasekunxele, kuzawufuneka ndimfake nalapha kwelinye icala le-equation, ngoba into oyenzileyo kwelinye icala le-equation Funeka uyenze nakwelinye icala. Ke ngoku ke sendiyenzile le nto, ndafaka u-49 over 144 macala omabini e-equation. Xa sendimbhala la x squared minus 7 over 6x plus u-49 over 144 ngale ndlela ke, x plus a squared izawuba ngu-x minus u-7 over 12 squared, ngoba u-a wethu ungu-negative 7 over 12. Sizawuba so x minus 7 over 12 squared. Unokwazi ke ukuyiphindaphinda le nto ufumane laa mpendulo yakho epha phezulu, kodwa asidingi ukuyenza loo nto. Masike sidibanise ngoku ezi fractions zam zimbini. Izawuba ngu-72 plus 49 ozoba ngu-129 over 144. U-x minus 7 over 12 squared uza kunika u-121 over 144. Ke ngoku sendizawufuna ukuthatha i-square root samacala omabini ale equation. Ndizawufuna i-square root sika-x minus 7 over 12 squared, ndiphinde ndifune ne-square root sika-121 over 144. U-x minus 7 over 12 squared, i-square root sakhe ngu-x minus 7 over 12. Esika-121 over 144 fune ndisifune esi-positive nesi-negative. Ithetha uba ndizawuba no-plus okanye minus 11 over 12. Ke ngoku ndizawufaka u-7 macala omabini e-equation, u-7 over 12, enzela uba i-equation yam izawuba ngu-x equal to u-7 over 12 plus okanye minus 11 over 12. Ithetha uba le nto ndingayibhala ndithi ngu-7 plus okanye minus 11 over 12. U-7 plus 11 ukunika u-18, ithetha uba ngu-18 over 12. U-18 over 12 uyafana nokubhala u-3 over 2, okanye u-x wakho angu-7 minus 11 over 12. U-7 minus 11 over 12 ngu-negative 4 over 12, oza kunika ufana nokuba uno-negative 1 over 3. Ithetha uba ke ngoku ndizifumene iimpendulo zam kuba ngu-3 over 2 no-negative 1 over 3 u-x wam apha kulena i-equation. Ndibe ke ngoku ndigqibile ukufumana impendulo yam ngokugqibezela i-square apha. Ndiyathemba ke uba uyayibona uba isebenza njani into yokugqibezela i-square.